Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakana wa matukũ 30 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Na twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyumĩsye ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala maendee na kwaka nzĩanĩ sya kĩw'ũ na ũtee wa mbũsĩ, na vala kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩtumi kĩnene kya mbũsĩ kũtũla ĩvindanĩ ya mbua na kũete mbanga. Aineenea kĩsionĩ kya Mũthũanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mavoko, na kũla kĩw'ũ kingĩ kĩtiĩe ene nthĩ mate na mawĩkalo, Minista wa itheka, myako na mwĩana wa masoko Nathaniel Nganga nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ nĩkwosia matambya ma mĩao kwa ala maendee na kwaka vakuvĩ na mbũsĩ. Nganga nĩwaweta kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũtũmĩa masavea na mainjinia kwĩka ũkunĩkĩli mwanu kũla kwakĩtwe nyũmba ithi na syĩthĩwa syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ kana mbũsĩnĩ nĩsyĩkũombowa. In Machakos County Government from the residents of the Utawala Airways Kinga because of flooding in their houses. We have inspected several sites, about five of them today, and it is because of people who have constructed, who have done development on waterways. This is the last one that we are inspecting here. As you can see, the house behind me is a construction site that has been ongoing on a waterway. You can see water is flowing through the house, on the sides of the house, to mean that the physical planning regulations and rules and standards were not followed here. Our finding is that basically the reason why flooding is happening in people's houses is because of encroachment to waterways and people building on waterways. And so we are going to, as a county government of Machakos, to enforce the regulations, the law. We are going to bring down all structures that have been erected on waterways. We have mapped them, and I have officially issued instructions to the officers in this ward and in this sub-county to enforce the waterways and clear everybody who is on the way, pull down the walls, pull down the houses. Of course, we are going to repair the roads that have been washed out. We are going to pull in to bring in murram. So we are going to constitute an emergency response mechanism. We are also issuing foodstuffs. We are also issuing mattresses and beddings to the affected families. We have put together a list of all affected families, and we are going to make sure. So what I would want to ask the people of Machakos, when you are buying land, please do due diligence, because here people were conned by being sold land that is on waterway. They went ahead and constructed on naturally existing waterways. And therefore, that will make us have to deal with them. And I also want to warn all the land buying and selling companies, all real estate companies in Machakos. Please and kindly, as you sell your land to buyers in Machakos, make sure your physical planning of the estates that you are putting up respects waterways. And I want to warn our officers, whoever going forward is going to approve anything of that nature will suffer the full wrath of the law and the administrative procedures. Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi anene silikalĩnĩ kũkalaata kũthũkũmĩthw'a kwa mĩlati mĩnene na ya vata, aiweta vai ĩvinda ĩnene ya silikalĩ yĩvo kwĩanĩsya mawatho mayo kavindanĩ kaa twelekela ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena ũmbanonĩ wa mbee wa mwaka wa 2026 wa maũndũ ma maendeeo kana National Development Implementation Committee kũya Ilovi, Mudavadi nĩwathingĩlĩĩla vata wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi mwĩthĩanu wĩna umĩlu kwĩ ene nthĩ. Mudavadi nĩwalilikany'a aandĩki anene kana nĩmo engine ya maendeeo ma silikalĩ, aimenda kũsukumĩa kũkwatĩkana kwa maendeeo matonya kwoneka sekitanĩ syonthe syĩvo sya nĩma, ũima wa mwĩĩ katĩ wa ingĩ, kũlya ngwatanĩo ĩvindanĩ yĩĩ ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani. Excellency President William Ruto's administration and the people of Kenya is realized. The better objectives of lowering the cost of living, increasing employment, expanding the tax base, and improving foreign exchange and driving inclusive growth should remain our guiding principles. These are the parameters that Kenyans will use to judge this administration's performance and cast their vote come ballot day in August 2027. You realize that you are the engine room of better. You are expected to deliver the promise in all key sectors of the plan, that is agriculture, MSMEs, affordable housing, ICT, and digital superhighway and universal healthcare. As implementers of the plan, we must stay the course and deliver them. We all know that a sick child can't heal on promises. Jobs cannot be created on just talk. Good roads cannot be constructed on a policy paper. Affordable housing can only be done block by block. During the next 395 days will echo for generations. This requires that we roll our sleeves and push services to the last mile. Serve Kenyans with urgency and focus. Let every Kenyan feel and see something working for each one of them, and work that is finished, good roads being used, working affordable healthcare. This is the most powerful campaign message we can send out to Kenyans of a government that works efficiently, effectively, and relentlessly for its people. Serve and deliver the promise. Election periods have a way of amplifying the government's coherence, and we must therefore strongly speak with one voice and strengthen our operations with a whole of government approach. Ladies and gentlemen, as we walk the final steps, we must boldly prioritize impactful programs and projects and push them through the finish line, while ensuring prudent utilization of resources and proactive management of risks such as litigations and supply chain disruptions. Ngwatanĩo ya andĩkani va nthĩ ya Kenya, FKE, yu nĩmathingĩlĩla silikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũkalaata waki wa lelũ wa kuma Mtwapa kũthi Bagamoyo kũya Tanzania nĩ kana kwaĩlye ũkwati na kwĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko maĩlu kwĩ athũkũmi kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, na ila nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkwati na sekta ya ũtalii. Aineena kaũntĩnĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya kĩla mwaka ya ngwatanĩo ĩĩ ũvonge wa kĩsũanĩ, mũũngamĩi mũnene wa FKE Jacqueline Mugo nĩwaweta kana kavindanĩ kala malelũ mate maĩlu, viasala nivalũkaa na kũtonga kwĩana kwa ũkwati na ĩtina. And employers in the coast region are appealing for urgent addressing and fast tracking of the completion of the Nyali Kazandani Mtwapa Road corridor, which is currently under construction. The timely delivery of this critical infrastructure is essential to ease traffic congestion, to enhance mobility and also support business operations, particularly within the transport, logistics and tourism sectors. We are urging the relevant authorities to expedite the project to unlock economic potential and improve the overall ease of doing business in the region. Otherwise, movement within the region then becomes very difficult if the road is not in good state. There are also challenges regarding packaging materials and the rate of taxation. Despite the zero rating of packaging materials under the Finance Act 2025-2026, the implementation guidelines are still unclear. Imported packaging materials continue to attract high taxes, placing local tea packers at a competitive disadvantage compared to their regional counterparts. We urge the government to reduce import duty, particularly on kraft paper, from 35% to 10%, to also eliminate excise duty on packaging materials and provide duty remission for inputs that are not produced locally, so that we give our local producers and manufacturers a chance. Mũka wa President Mwandu Rachel Ruto nĩwalũlũmĩĩlya kũkwatĩlĩĩla kwake maũndũ ma kũkĩlya kĩsomo na kũkwata mbau mĩkalĩle ya syana. Aiweta kana ngwatanĩo ya ene ianda kĩvathũkany'o nĩyo ĩkũtetheesya kũmina mawũmũ ala amanyĩw'a methĩĩtwe mayĩsĩla. Aineenea sukulunĩ wa Faras Lane, ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi, Mwandu Rachel Ruto, kyathĩnĩ kya kũnengane sukulu mbasi ya ũkua amanyĩw'a, nĩwaweta kana mbasi ĩno nĩkũtetheesya mũno, kana nĩkũtetheesya mũuo wa amanyĩw'a kĩtuĩ kya kũtũa kya nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, Mwandu Susan Nakhumicha, na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu, ayathana kũendeea kũkwatĩanĩa na Mwandu Rachel Ruto maũndũnĩ ma kwaĩlya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko kwa kwambĩĩa walany'o wa kũvanda mĩtĩ ndee wa ũsĩ wa Ilovi. The meaning of that verse come to life. Leadership. The government has prioritized foundational learning in our primary schools through the rollout of the competency-based curriculum, investment in school infrastructure, and measures to ensure every child can access, stay in, and thrive in school. My dear children, ningependa kuwahimiza wanafunzi tuweze kusoma kwa bidii, muweze kusikiza yale walimu wenu wanawaambia, na mkifanya hivyo, mtapita mitihani yenu, mtaenda katika vyuo vikuu, na Mungu atawasaidia katika siku za usoni, ili muweze pia kukua watu wakubwa vile mnatarajia kukua. Si ni kweli? Excellency, you did two things that are very important. One is that you started the Mama Kitchen Garden Initiative, where you planted fruit trees and vegetables. And I've asked the head teacher, and he says the fruit trees are thriving. That means in a few years' time, the students will be having fruits. And the vegetables are doing very well, they are already benefiting. And that means the nutrition of learners is going to go up. That means there are some learners who may not have come to school because of food, now they will be coming to school on a daily basis. Attendance has gone up. We thank you, Mama, for the Kitchen Garden Initiative. The second thing you did, Your Excellency, is the promise that you gave to improve mobility of the students of the school bus. Maũvoo asu nĩmo atũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 01116609441 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, now'o mĩĩle na mĩkalĩle yitũ ĩvĩndũkĩte. Mowau namo yu mayũsa kũathĩka kuma mũtambũko, sukalĩ, mowau ma ũsyai, na nzĩa ya mwana na angĩ maingĩ nĩmekathĩĩie. Ĩndĩ ndũkemakĩe, nũndũ Doctor Kitusawa na Nature Vital Wellness Center nĩmekĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩwakwata ũvosyo. Ndawa sitũ nĩ natural, syĩyingwa side effects, nĩ mbĩkĩe ũkunĩkĩli na ikathianwa. Tũyĩũkũkimĩa mĩtĩ, thokea kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, wĩkwatĩe ũiiti kwĩ tene, kwona ndakĩtalĩ na kũthimwa nĩ mana. Ĩĩ, ndũkũĩva kĩndũ. Machakos, twĩ Asante House, first floor, opposite Soso Center. Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ Kiamba Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ Rubis Petrol Station. Emali Town, twĩ va Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794 50 99 41. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩna Nĩnaũthokya ĩngĩ tũmanyĩthye tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana sukulu wa eĩtu wa Our Lady of Mercy kũya Mũtomo Girls kuma Kĩtui kya Ĩtheo nũtwaĩisye kyathĩ kya kũmũkathĩĩa na kũmũthokya mũmanyĩw'a wa grade 10 Purity Mũnyalo sokonĩ wa Mũtomo ĩtina wa kũsinda ĩthaũ ya triple jump na long jump katĩ wa kĩwango kya national level na kwĩthĩwa eithi ũthaũkĩa nthĩ ya Kenya nthĩ mũtũi ya Tanzania mweinĩ wa nyanya mwaka ũũ, vala coach wake Wambua na mwalimũ mũnene Madam Theresia meũweta kana mena wĩkwatyo mũmanyĩw'a ũsu nũkũkwata ũsindi nthĩ ya Tanzania. Na nĩthĩtwe nĩ coach wa Purity Mũnyalo, ũla nĩ wa grade 10. Na Purity nĩwĩthĩtwe twambĩĩsye zonals, asinda sub county na twathi county. Na ĩla twaumie county, nũndũ kĩwanza kitũ kyaĩ na atwĩlĩlaa vandũ ve mũtelemũko, nĩtwonie nũseo twa change twatwaa vala ve na kĩĩma kana kĩng'ato. Na mwĩĩtu witũ nũnekangie nesa mũno, nũndũ mita ila wakwata, akwatĩte 10, na nationals nĩnakwatie mita 11 ndono 7. Twĩna wĩkwatyo nake kana twaĩ Tanzania akosa ũsindi, na akĩtw'ĩka mũndũ wĩna maana, kana kana kena maana wa nthĩ yitũ ya Kenya. Na kana kaitũ ka grade 10, Purity Mũnyalo, kala kanasindie mathaũ ma kũthaanũka ma triple jump na long jump. Triple jump kooka namba 1 na long jump kooka namba 2. Ũmũnthĩ nĩtũvangie ũkekĩa sherehe nene ta sukulu nĩ kenda tũkanenge a grand welcome to and celebrate her, tũmũkathĩĩe nũndũ wa kũsinda. Na Ngai twenda amũtethye nĩ kenda athi East Africa kũya Tanzania, Morogoro, wĩthĩe nĩwasinda athi African Games. Nĩtwĩyumĩte ta sukulu kũendeea kũkwata mbau syana ila ingĩ syĩna talent, nĩ kenda wĩthĩe katika sukulu yitũ twĩna syana mbingĩ ila siũthi level sya East Africa na Africa, na nĩngũkũlya kwa ndaĩa syana syĩyumĩlye kwa wingĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaanakya talent syoo. Ithyĩ na alimũ na board twĩ ready kũma support na kũma train.